Masan phat phatah meipi u thil Pathen loupi thangvah hen lang. Phatna Bible thu a hin kiti khona diu chun Mark bung 16 chang 15 hi sim kit ute. Chuin aman ajah a, nangho vannoi leiset gam jouse cheuvin lang, thilsem mihem namkim jah a hiche kipana thupha hi gahil leuvin. Hi Bible thengsel a Pathen in chancha din phatthei boh peh u hen lang. Phat na hin ngaito bil tah in gelkhom ute u le nao sopite. In missionary sol ahilou le Pathen ahinna thupha lhangsam hi missionary natoh loupi tah ahin, insung vang tunin itong thei uve. Nang le kei insunga Bible sim ding jinga naga kalson a, naga thodoh a nasim ding jinga hichun nungkah khat cha missionary loupi tah nahi ding ahi. Ijeh inem na chate chun Pathen maicham nasim, Bible thengsel itao gin ho chu jah teng amaho lungthim kikhel um thei, ji jong kikhel thei. Hichun taona git ho git jing, nagitsah jing minu mipa hi chun nangma chu missionary natoh, ahinna thupha lhangsam, uin nungjui chate dihtah ihiuve ti chu seijui ho khelkhel angansei pon, eima tahsan chate jouse seijui jouse nungjui ihiuvin, na eingansena ho loupi in hetthem hah in agilin ahi. Hichun hiche hi hetthem diu dei um ahi. Phat na hin sopi u le naote, insung hi abul ahin ahi. Hichun insunga kipana thupha hi lhangsap jing uvinam. Bible ho isim uvinam, vahchoi la lhagao mi ho la sim ho isah git jing uvinam. Tin chu chonset jalen thei lou hi. Insung uva chu missionary natong loupi tah nahin, nacha lhagao mang ding chun huhdoh ahi chun nang chu missionary loupi tah nahin. Tunin martyr a thi Nepal, Bhutan, gamdang dang a che thei hijongle na insunga missionary loupi tah nahi, na insunga lhangsapna natong thei. Vannoi leiset thilsem namkim jah a nangma a kona chu insung langa kona lhangsap hung kit intin, Christian insung dihtah nahung sem teng le nang chu missionary loupi tah nahung hi. Nacha jong chu hita chu aban aban a nang pungkah khat nikhat a hi insunga tao git jing ding, Bible sim jing ding, ahinna thupha phong jal ding, maicham sem jing insung chu missionary loupi tah insung isem thei diu ahi. Hichun i Pathen hing hou hi Pathen hing dihtah ahijeh chun hou mai mai hilouvin tahteh a ihou uva chun insung u dam ding ahi, insung adam lou jeh in igam u inam u adam thei poi. Hichun insung hi abul ahijeh chun insung hoa hi kipana thupha hi lhangsap sap jeng ding angai je. Hiche vaikon ivailhun toh tham jongle tao phat ahiteng tao ding ahi jengin, ahiteng le Bible sim ding ahi. Avahchoi la ho isah ging dinga, jeng chonset gilouna hi idou jou diu. Leigam a hin tu hi agiloupa thilbol theina kino ta. Hiche eiho jong kino ta in khu iman uva hichun insung u dam ding, insung bit keiya loupina gam a chu lut thei diu. Chuti lou uva hichun chonset gilouna hi ajalen cheh cheh intin imanthah diu. Insung amanthah teng inam u igam u mangthah kit. Abul chu insunga missionary na loupi tah hi. Ase anungjui cha ihinauva hi ilhangsap jing u, isei ging jing u, isei phong jing u, itao ging jing u ngai ahi ti chu. Molchom tai khelnau thu chomcha Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.